Noi siamo l'Arabi e non lo scendiamo. E noi cantiamo un, due, tre, rau, rau. Un, due, tre, rau. Un, due, tre, rau, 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 se ti fette e ti fette. Un, due, tre, rau, rau, un, due, tre, rau, rau. Un, due, tre, rau, sanchi e noi. Un, due, tre, rau, un, due, tre, rau, nhe qui? E un, due, tre, rau, un, due, tre, rau, un, due, tre. Un, due, tre, affine e scr interactive dalle al심andosi. Un, due, tre, tu? 1... 2.... N прямé... Eh... 1.... 3.... 1.... невa... 1.... 1... 1.... 1.... 1... 2.... 3.... Grazie a tutti, grazie a tutti, grazie a tutti.